Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Gemen TV e clique também no botão de notificação. Celebração loron Konsulta Popular Badala Rua Nolorising Rua Loja Sira Kapitál Díli Maioria Taka. Tuir observação Gemen iha terreno loja no supermercado Sira iha área audian Colmera Komoro Bairu Pite decide ho dilahala o Sira ni atividade hane sampai bain tamba considera loron nasional Konsulta Popular mas ke loja hirak nebe taka ne maioria faan sa sambazika. Mas ke nune negosiante ambulante sira nebe fa anula loir iha dalan ninin manutolun daan lis modo tahan. No atividade hirak selu kontinua lao hane sambai bain. Alende ne loja supermercado kioske no transporte privado hirak nebe sirkula iha kapital Díli la tau bandeira Republika Demokratika Timor Leste. Bandeira eri deteli ho korhat hane sang kormeng honi sentidu luta ba libertasaun nasional kinor simboliza kolonialismu ni aimfatin. Metan simboliza na kuku no beiklaran nebe tengki halakon no kormuting ho sentidu dame nebe hakeri ki ha konstitusaun eri deteli artigo sanulu resin lima. Gasparinha de Souza, Elio Gaio, GMN.